Today I'm going to do short vowels. So let's start. Okay. तो शॉर्ट वाउल साउंड से पहले आपके बच्चे को वाउल्स पता होना चाहिए. वी हैव 5 वाउल्स. A, E, I, O, U. साउंड होगी A as an apple. I, sorry, as an egg. I like ink. O like orange or off like that. And U की साउंड होती है A, जो कि थ्रोट से निकलती है. यस. ओके. सो ये एक एक्टिविटी है जिसमें करेंगे. आज शॉर्ट वाउल साउंड करेगी दीवी. Emmy already knows, so this is an activity for Devi basically, but Emmu will also help if she will not be able to do that. Devi, so let's start. Okay, this is man. अब आपको डिवाइड करना है इसको. मीन्स ऐसे नहीं बोलना है मैन. कैसे बोलना है? तो आपने क्या बोला? बीच में क्या साउंड आया? हाउ मच माउथ ओपन हुआ? फुल. तो क्या आएगा यहाँ पे? वेरी गुड. राइट करो. सबके बच्चे को बुलवाना है. बुलवा कर ही आप कराएंगे, तभी वो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन और स्पेलिंग लर्न करेगा. व्हाट इज दिस? बग. बोलो. बग बोलो. Bug. From where sound is coming? Yes. So what will come here? Right? You. Yes. Very good. This is which color it is? Red. Red. How much mouth is opening? Very good. Little. तो little mouth opening तो d. तो में कौन सा आएगा? Agora. Yes. Divi is smart, Emma. Good job. Well done. Next. This is. Smart. This is. I don't know. You don't know? This is dog. No. देखो यहाँ से d है ना, तो d o. Good. Oh आएगा. Yes. ये तो easy है. Emmy, बेटा please will you leave that? Thank you. Here, what this baby is doing to this ball? I don't know. You don't know? With the bat, what he is doing? Hitting. Hitting. Like that. Hitting. So, So what will come here? Right? Yes. Good job. This is chick. Na? So CH together is Chick. yes. CK together also k. So very good. Yeah. Yes. Now next, what this baby is doing I here? don't know. You don't know? So you can ask your Didi to help you. She will help you. What this baby is doing here? What is So what is होता है ऐसे रोना से जोर से ऐसे रोना. तो o. So So which vowel will come here? Oh, Very good. Next is what is this? I don't know. Oh, please don't say you don't know. What is this? Bell. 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 How much mouth is opening? Which vowel will come? Write that. Yes. Bolo. Bell. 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 So this is bell, not bell. है ना? Bell. Right?
Yeah. Egg वाला. Yes, egg wala. Next. This. What is this? The. Tub. Tub बोलो पहले और फिर मुझे बताओ what will come. The Tub. sound. Yes. Ready. Yes. Next. This. What is this? I don't know. You don't know? Oh my. This is something starting with this letter. Which letter it is? Yes, right. What is this? Rat. Rat. How much mouth is opening? Again bolo. At. How much? Full mouth. Full Yes. mouth. So which vowel will come? Write करो. कैसे? इसके जैसे राइट करो. पहले सी बनाओ. लिटिल सी बनाओ. अभी? यस, अप से ऐसे डाउन साइड. ठीक है. वेरी गुड. सो दिस एक्टिविटी इज डन. आपको बच्चे को जो साउंड्स हैं वो सिखानी है. ऐसे ही वावल्स की ए ई और यू में बच्चा कंफ्यूज हो जाता है. फॉर एग्जांपल जैसे कि हमारे पास ये है तो बी ए जी अगर हो गया तो इसे हम बोलेंगे बैग. बैग. कौन सा बैग होता है? विच बैग इट इज? जिस बैग में हम बॉक्स और थिंग्स पुट करते हैं. शोल्डर वाला. वेरी गुड दीवी. नेक्स्ट इज लाइक बी. हम देखेंगे कि बी यू जी तो इसको हम पढ़ेंगे ब. थ्रोट से साउंड इज कमिंग. बग. लेडी बग वाला बग. बेड बग वाला बग है ना. ये वाला बग. यस. ये बग. और थर्ड जो है उसमें है ई साउंड. सो बग. बेग. ये लेस माउथ इज ओपनिंग. ये कौन सा बग है? सॉरी कौन सा बेग है? जैसे किसी से हम बेगिंग फॉर समथिंग. ओके, ऐसे ही करवाना है अपने बच्चे को साउंड में डिफरेंशिएट. तभी आपका बच्चा कर पाएगा. सो नाउ बच्चों से थैंक यू फॉर वॉचिंग अ वीडियो. बाय बाय. हैव अ नाइस डे. Have a nice day.